Bono erio are naroku, na inche rende bono noo narenge ekiagera goika nkobe omwana one life and direct to toonchokana nere kwaraze etura duniani, ngoonchoka iga ngoonchoka iga, ngakare konyora ekebese, ekebese, kibenzi yaani kwa raha zangu, omo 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 omomasai, omomasai mapema. Bono korwa iga abwo togochenchani chinamba kwa raha zetu ra duniani, ehe, nkobwata ngotirimboka kwa mwendo gwa hasti hasti, wi wi ngocha nka mapema, okay, ere namotigire aaria kwa raha zake, okay. Okomanya korwa okong'akera esimi, kogoika ong'akere ebicha, mh, ong'akere ebicha yaani efoto, efoto, ong'akere efoto gocha igaa iga, egere manye seino buna ekororekana, haleluya. Ngaika bono ndirasiketi iga iga ekeriri iga iga ripere riane isiko iga aria, nkaransete iga kwa raha zangu. Nkonya kogamba, nkonya korengereria inde one, two, three, four, five, even two, six kwa raha zangu, nkonya gocheka chekia esima sima iga aria obotoro bokong'ira. Omokungu ayio akorwa oo arigererie emesimesi eye igo omosubati oria andikerete. Andikerete please send me. Ekemasai arigete gose ekegusii? Eh, egesongo buya kabisa. Ori no ori nomosomu wi wi. Bono omuya sana neri ataborete amato lakini nomuya sana. Okay, bono. Okomanya korwa ororo omokungu ogochia korigereria, okonyora erikire ng'aki please send me a photo. Eeh okay, omokungu ere akarigereria please my dear ehe send me a photo of your place, your parents kwanza your parents ekiagera inche iga aria namotetie mbwate eparents. Okay, bono omokungu buna arora iga eeh eriomba natiga richake. Ogontura butu, nkoimoka naende nkoraminyoka nkoirana gocha ase are rende nkoboria ng'aki. Ogontebia aye ebicha nere ya esimi emessage nere yachire iga iga iga, embe sana, embe sana, ng'aki erigete ekabere, nkomotebia omokungu oyo, nagokanete ogokuna esimi yane, nagokanete ogokuna esimi yane, live and direct, esegi mapema, butu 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 butu, ng'aki agokuna esimi Naki yane. gekogera okoenyeria bono iga? Eh? Naki kiagera ogocha gwacha okoenyeria? Koenyeria ni kwa raha zangu. Lakini let me tell you this, let me tell you Eh, eh, omosubati egento arigete ng'a nebicha atagete ere ayio ase omenyete Send me omochando a norenge abwo photo of your parents. Ehe. Very smart. Omochando nore ase emessage Omochando bono ase ore torochi bono torochi bono omochando obere nyomba. Aye bono aye buna omwana ore, riochi ore enugu ore. Yaani aye torochi ng'a omochando obere nyomba. Eh, omochando obere nyomba straight matirito one. Bono oroche mpaka omo Ase okorobwana totebe ekemanyererio ekiagera omonto agote ng'a toma ebicha y'ase omenyete, Ehe. ekio tebwenereti ko- koba egento gekoreta esegi. Ngekorete ase eki, ngekorete ase eki, Igo send teba me a ng'a photo. ujumbe nchire aroro ase okoro otatageti gokwana ng'a nchiarenge aroro. Erieta ndiri ng'aki? Chi SMS nchiarenge Erieta- ororo. Baby, please send me a Torochi bono photo. ritang'ani totebeti ng'a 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 nabakorogete igo. Ehe. Bono rirorio obwate obwate egento Eh, bono kora iga koebere. inche egento nabwate ase never never ya rero ase ase never never ya rero neri ng'aki mhm neri ng'a okay esimi ya omogaka nyesike straight nyesike gochia iga iga aria machi ma keri gionsi kerikire ime gwachana nayo sigwapemberesi wala sigwasorori never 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 hallelujah.